Kardom. Pini a video abang ke ilitum chethan dam lonang. Komat alam si itum kachethan damji ma pute nanglitum pusitame chinilo, Karbi Anglong arat atum aning kachingsamnei mate aning kedoknei abangso abangphu alam itum chethan dam lonang. Lapen Karbi Anglong arat ke kachinine abangphu ke avelo. Komat abangphu lo pute lalo Abor Langne Teron. Alangli a videos kelang neli pusitame ingsampik. Tame neli isi a videos atumi alangli videos theklonglo, ketheklong pen neli pusitame ning dukpik hangjang. Alanglitum Karbi Anglong arat aphan ajahak akesung atum aphan alanglitum rappiklo, ning chingsampik chorokpiklo. Lapen atumi videos along alangli chethan ponlo. Ning dukpik hangjang labangso videos along. Lasi ilitum alam chethan damde aphrang alanglitum keklem kedam a videos mate alanglitum aphan inut banghini atum kipudun a videos le ilitum lang pon ik chom sinang. Thom det tipo, la-an det tipo. Kalang ma. Pharo thom lo nen. Ante nelitum nangpidet po de. 200. Oh, nelitum nangnamdundet po de. Oi. Nangnamdundet po anke nangli hala pu-an dam nangnelo. Oi. Nangli chipaduk kare nangnelo. Di. Jo kong-er pen ajat pen. Oh. Oh. Chojor damji pulo lang chingbar anuman. Oh. Kecho mo ave, jan mo avelo, amat lasi. Kove abang nangdundet po. Oh. La kove abang hedi. 400 yo. Kove alang 300 sitame, ik thuma sahin pensi mane, 400 an abang namdundet po pu jana jo. Lake kove anam lo lapen nangkopai kemelo, lapen sar atum dolo, sar abor dolo, ik atum dolo. La kosonlo, oh. La ne keduk an, ko-an ne ne keduk. Seta ne ko-an ne nephan bang nangkahijim pen pusitame ne pini ne kopai keme pusi ne chitinlo. Ne kopai kemelo si pusi ne chikronglo, charjulo. Setame nanglitum aphan ne nangkachetong ke ne ahirjume arnam si nephan nangpachetonglo. Kardom. Ne ko-an ne kesung pen nangtum nephan la-an nangkerap apot. Hirjume ne nangchohanglo baideo. Ne thekthelele do-an setame nangtum nangji-anlo. Ne ne somar pen pusita. Ne ahoklo ne lam ningje thekthe. Setame ne ko-an ne kesung pen setame ko-an ne ne kabor-i. Setame ne ne somar aphan ne lapu pensi chopathelo pin. Neliphan monit atum nangpupu nang donation pi aphansi hang areretlo. Tangka longde chodet ma puta nangpupu bon setame donation non hejong, Longkam Teron, Nigom Teron atum aphan donation hang. Dak ta kijum nai ta 500 mate 600 lason alom si dui. Alakh alakh views lelo, sami madu ta nangcherap abang aning kehang abang avedet di, nanglang abang nanglangdun chot. Amat neliphan jume chunu nangpu abang do, ining chememe. Athe neli constantly 3 years neli lahai chepaduk. Pini ason keklemji aphan ke nangli sakuri do nangji pupe. Pini ason nangli keklemji aphan nangli kecharli do nangji pupe. Pini business klemji pulo nangne nangli long tangka dopik nangji pupe. Nangli zero pen tame start un di. Lake nangli ning keter ajoine si nanglitum comment tame nangpi arere. Ining oi meme bon sitame thangthe. Non ason son lang oi kong-e jo kepasik sak lo. Kachiru di pi apot ma arni le nangkeso pen chenglo. Epe ko-an ne kechepaduk nang jo. Kove si kechejor dam nang. Kove kejor pen 300 veji kelong. Anke hala kong-er so so bang lo jo. Jo. Hala ke chinine pin lo hala ke. Imagine nang moi, why we are wasting so much energy and nelitum apoisa tangka pi apot nelitum la-an energy la-an poisa waste are di. Nelitum emena khei aphan kachinghon pu ajoine si keklem. Nanglitum labangso alam munthidun pamenon. Si kadokave ta mesen a-comment re pinon athe inut alang abong abor ke chingkime-o abang lapen lasi lason a-comment akehingno comment kepipedenon lapen kadokave Karbi Anglong arat atum nang sime cherapdunpo, nangcherapdunpo pusi nang. Labangso videos ketheklong pen Karbi Anglong arat atum nanglitum nanglining dukde ma? Neli pu neli ning dukpik sitame nelitum ason mate ilitum ason ke kerapdun thekthe, alanglitum kerapdam thek kurvang thulo, alanglitum angse aphrang padam nang. Sitame ilitum dak kachethan dam nang, kachini dam nang abang ke lalo je. Alanglitum keklem kedam ko-an ne keme. Keduk det ahemtun aphan alanglitum kerapdam. Alanglitum la videos chobonaipo, la isi sekai isi nivet tame long tame alanglitum ke, keduk det keboi det ahemtun aphansi alangtum rapdam da. Lapen ke alangli poisa tangka tame hangponpon, nangrapdun tha mate nangcherap nangchetudun tha pusi alangli hangponpon thekdun longbomlo. Lapen pi ta pi ingjak atum pidunlo. Mesenlo hala kepi abangphu ta an sitame neli ahin pen labangso video hoi pen suri suri akardom parjir-iklo ning aklong pen. Lapen lake isi ning duk abang ke la. Alangli Ko-an lone monit aphan kerap dam sitame ejehak amonit atum aning kaheno atum ajok alangliphan comments heno pidunlo alangliphan. Lapen alangliphan pudunlo, poisa lahai kerung pusitame kipudun tap kidun, kipudun phru. Mo pen video song thekponlonglo mati di jo lason thakthak. Lasi neli kipudunji kangtung hala aning inut banghini atum aning kaheno abangphu atum aphan. Nanglitum jongsi la-an thangta thekthe thangta solile pute pudunji akam ta ave, a video sitame langledet tame. Nangli jongsi rap am thekthe hala kerap dun atum aphan sitame hedi padoso jo pulote kopisi ale dolang. Lo itum Karbi Anglong ke sekai ta aphrang dam thekthedetlo. Inut banghini atum aning keho kedokok ajoine. Alangli dak video kali di kalang lang le kabonai pon kali. Alangli kaike, alangli content pusitame pikpik, alangli kedukdet keboidet ahemtun mate komat atum api apo ave jangreng lahai ahemtun si alangli rap dam dak. Lapen rat athengno along alangli donation mate poisa kehang hang pusitame alangli methang kechophan kali alangli. Kedukdet ilitum Karbi akhei kedukdet ahemtun atum aphan kerap damji aphansi alangli kehang hang. Kopi pusi kehang nangkok ma pute lalo. Alangli le videos le mate content le chobonai pusitame alangli views do sitame la-an non ke poisa long-o-e lang. Ako alangli ke ilitum theklong mati di. Outside ason ra YouTuber atum ason apoisa long tan tan thepikpik. Ako bang cherap-o mati di jo. Lason avedet lang. Me, ilitum ke thangta thek-un-e, poisa ta rap thekthe, tangka ta rap thekthe pu dodun joisi keme. Nanglitum nanglining keho pen bang mesen mesen akam keklem atum aphan ke nanglitum jongdun nangne lapen pudun nangne. Alanglitum non akeng kacharjaplo. Kedukdet keboidet aphan kerapji aphan non pen alanglitum karjap kachenglo. Laso karjap kecheng ahut jongsi ilitum support dunde mate kanghon jongsi cherap dunde pute alanglitum aphrang kedamji aphan koson dam thek alang. Nanglitum jongsi pudun tot rong, ningjedun tap rong pulote. Neli labangso video sekai ta langpikpik alangli video sitame ilitum ke jo ram thekthe kedukdet pina. Nanglitum poisa tangka le pidunde, pidun thekthe pusitame hala a videos le langdun kelangdun pajut lata isi kacheraplo. Share pidun noi, lapen ke video kelang abang pajutdun noi. Lata isi kacherapdun. Poisa tangka rapdun thekthe atum an atum abangke. Pen komat jongsi aning keme atum do, lapen alanglitum arideng along joike do pulote alanglitum ke rapdun bomlo, thekdun longlo. Tame la ejehak atum aning keho abangphu bangpi aphansi neli labangso video si kapanongpilo. Nanglitum nanglining keho ajoine pen mesen mesen akam keklem atum aphan nanglitum pahinodunde. Paklem nang. Mo bang bang ason, bang bang akhei ason aphrang dam pen ilitum Karbi akhei atum atok ano kedo atum an an akesung atum aphan lata isi akerap longpo. Isi lam chethan nam nang, Assam akangpi along Homoi Dada aphan nangtum theklonglo bo. Alangliphan abangke support pik, che-support pik abangke. Lason, laso kache-support ajok, lapen kanghon kachepidun ajoksi alangli kaiketa aphrang paphrangdun bomlo. Lasi nanglitum pusitame lapuson nanglining keho lapen nanglining kelangno abangke klemdet ri noi. Aphrang paphrangdun nang. Alanglitum ansose ma kipudun tot, kipudun phru, kaningjedun tap, kaningjedun phru, kopilo le do pa. Nangli rap thekthe, rapdun thekthe, klemdun thekthe pute nangli kopilo bang mesen akam keklem nang pasi lodun tur nanglang ke. Lason akam keklem ilitum aphan nangkevan pithek, nangkeklem pithek atum chorodun nangji. Lapen non kecheng kejut pen ilitum non la kecheng pen alanglitum keklem kedam kemesen ilitum cherap chetudunlo pute alangtum amo ephrang Karbi akhei atum kesung ko-an anlo ne nangtum chinine. Halabangso kesung pen alanglitum pajok dam thekpo. Lata ilitum Karbi Anglong along isi kemesen avarsai lo lata. Nangtum munthi damtha. Lahelo ilitum kachinghon dun nangpo, kacherap dun nangpo. Neli halabangso videos ketheklong pen ning dukpik hangjang pen ning oipik. Nanglitum lapuson abangke klem-ik det ri noi. Madu abangphu bangphi atum pusitame cherap dun nang, cheto dun nang. Thek an ason atum cherap nang, cheto dun nang ilitum. Poisa tangka jongsi pidun thekthe pusitame ilitum a videos kelangdun thek mati di. A videos kelangdun pen pajudun thek mati di ilitum ke. Do kisuman atum pupu, net pack kopilo chepa-ikpo, MB pilo chepa-ikpo, kopilo ale longpo pu lason kipupu atum do. Neli long pusitame inut banghini atum do. Sitame nanglitum lapuson Kamatha ke lake ilitum khei, ilitum methang si kanahokji, bang along nahok he. Lalo don marli atum. Lasi neli nanglitum ha nangkipudun tot ta kali, lapen nanglitum ha nangkaningjedun tot ta kali. Ilitum ning isivet pen kengkam chejorlo pulote itum ke-un-e ason thangta ave. Nanglitum lapuson abang klem-ikdet ri. Lapen ansose ik abor Langne Teron along itum kacherapdun kachetudun nangji kenangsot, alangli Karbi akhei aphan ason mesen akam nangkeklempi ke. Ilitum poisa tangka la chipi-un thekthe pusitame ilitum a video san kelangdun thek, lapen share ane share pidun thekji. Lalo, lasi kadokave aphan ta dome thak.